Ma olen olnud elus päris pika aja jooksul eemale tõugatud. Et ma olin eriti algklassides selline inimene, keda klassifitseeriti või nimetati nohikuks. Ja siis ma olin nii-öelda, ei olnud see kõige popim ja kõige ägedam. On küll tõsi, jah. Ja mul on sellega seoses ka üks niisugune lugu. Kui ma 5. klassis kuskil olin, siis käisin oma klassikaaslase sünnipäeval ja olime siis kõik mõnusasti seal ühes toas ja siis ühel hetkel teatati, et nüüd lähme kõik sinna selle sünnipäevalapse või olime elutoas, et me nüüd lähme sinna sünnipäevalapse tuppa ja siis me hakkasime ka minema kõik, aga siis öeldi, et nii, et sina ehk siis mina ja Erich, et teie ei tule. Meil oli kohutavalt häbi, uks pandi kinni meie ees ja me siis olime seal kahekesi seal selles elutoas ja olime väga nagu mornid, ei julgenud üksteisele otsa vaadata ja häbi oli. Ja mul jäi eluks aeg see lugu meelde. Ega ta midagi lõppkokkuvõttes suurt ei olegi, aga see oli üllatav ja sellel hetkel tegi haiget ja oli küll ära tõukamine. Kui ma olin siis nii-öelda väike, kui ma olin selles olukorras, siis mulle see üldse ei meeldinud ja see tegi mulle väga haiget ja ma katsusin olla ikkagi nagu parem, kui see, mida teised mind pidasid ja tahtsin olla kuidagi ägedam kui see, kuidas mind vaadati. Aga siis, kui aja jooksul, kui ma kasvasin, ütleme seal 7.-8. klassis juba, siis toimuvad inimestega sellised muutused ja metamorfoosid ja siis ma sain aru, et vahet pole. Mina ei mängi lihtsalt seda mängu, et don't hate the player, hate the game. Ja lõppkokkuvõttes oligi niimoodi, et ma enam ei lasknud ennast kuidagi moodi nohikuks nimetada või midagi sellist. Ja siis oli see kardetud klassiõhtu ja kui ma ennast ei lasknud enam nimetada nohikuks ja midagi sellist, et mul oli lihtsalt ükskõik. Siis ühtäkki hakkas klassiõhtutel mängima minu valitud muusika, mis varem ei oleks kunagi võimalik olnud. Praegu ma ei tunne, ühesõnaga see, et mulle see asi eemale tõukamine või siis eemale niimoodi kõrvale jätmine, et kuivõrd ma olen seda läbi elanud, siis see enam mulle haiget ei tee. Et ma lihtsalt ei mõtle selle peale ja ei hooli sellest. Kui siis keegi minuga midagi teha ei taha, siis ma mõtlen, hea küll, mis siis ikka. Aga üldiselt ega nagu neid olukordi väga ette ei tule ja inimesed ikkagi tahavad asju minuga teha. Nagu näiteks sina siin on ja. Nii et tegelikult niipea, kui sa enam sellesse ei usu kõrvale jätmisse, eemale tõukamisse, siis sellel ei ole enam sinu üle võimu. Kui ma kuulsin sellest projektist, esiteks ma arvan, et on hästi tähtis, et noored inimesed teaksid, et pärast seda nõmedat 3., 4., 5., 7., 9., 12. klassi on veel elu. Tuleb tegelikult parem osa elust võib-olla on ees ja ei maksa muretseda selle pärast, mis parasjagu tundub ilmvõimatu või millest jagu ei saa. Et tegelikult ka hilisemas elus on see, et mõni asi tundub täiesti hävitav, ülepääsmatu, õudne.
aga mina sageli olen lihtsalt leidnud, et tuleb minna magama ja puhanud peaga vaatad asju teistmoodi ja täpselt samamoodi mõnikord, kui asjad tunduvad võimatud, siis tuleb lihtsalt natukene oodata ja enamasti elu ise pakub olukorrale mitte üksnes lahenduse, vaid ta pakub ka midagi uut ja ilusat. Et ma mõtlesin selle peale, et see projekt pakub noortele inimestele lootust ja see on hästi oluline.